kanin. Yung pa dito paper plate. Upuan. Kamempang, kakita. Alab. Yung plastic. Sana all. Lalabay. Happy birthday na, Lisa. Happy birthday. Ayun o, yun si... Oha. Kakagulo sila sa birthdayhan. Nanay, hindi ka dito. Mainit nga. Nakakatuwa. Para tayong nagbibits lang. Isipin nyo na lang. Happy birthday to you. Pila na, pila. Ubus yan, dahil. Walang gulay. Yummy. Bumaya ka lang po.